fatalo fatu Samoa lo atunu pele le foi vaenga o le aso fatalo fatu I paanga mai lato uma lo fia e ala mai mo mai la televisi le foi pokalame le amatanga le tau sanga ma fatalo fa filo yatu tau sang folu afe suma fitu e ele tato nunga os famlianga le tato amata le tau sanga ile fe au fo yo mai le nganga o le tua tato te malanga fatasi le amatanga le tau sanga ma kwata mo mua pe o le masina o Januari Februari mamati e lo tato nunga a tato amata is faitau e sino taua o la fa menino mai ele atua ma amata un tapena pena ma pai le ala tato te malanga tua I le kwata mo le tau sanga ai le fia ngai tato ma tato le sona o le a faia tato talo lo mato te mai o lo soifu e le langi e fa vau mata ngo fia lo fa le fai ona fa tatalaina mo fo nei ama no e feiro ai mo wat no pele lungo o service e ala nei po kalame o le sona o fa mo a fia mai le mana o lo nganga pa ia e ula pa le pa ia a o ia na te fa tala mo fia o mato loto e fa I loa la u moni ona mato talo a o mai am fa I lo mai lo fio ngane nei tuaso I le swafo ke riso amen wa fa autu ina le sona nei kwata mo nei tau sanga o le nganga pa ia ma le fa le nganga o le nganga pa ia ma le fa le nganga e ia tato nunga o ese tato nunga o tangata e fa tau I le nganga pa ia o le tua e pe on fa mtana inisi e taimi fa toa e ama ia le nganga pa ia peta o le sona nei o le tato awiri iri ai ma tato talo fa pitoa I le nganga o le tua na te fa mausali ma fa iloa le taua o lana fionga e ai foi nifsiri le mfai ona tali le to tele o tangata ma atato fsiri foi le mfai ona talina e mafua isa e pe on tato so ina I le sona wa mbai le taua o le mena nei o le tatalo ma le angapon ma tato firi ngai le so ina le upo le tua pecha yane tanto te vava ai le upu ma le fionga le tua e fa manatu ma fa ilo me te tato o le as fam tala ina o le nganga pa I o le tua a le afo I le banga taimi e te tau un tato vava ai toa iai I le so ina nei le sona o le sola alo fa autu ina le vai aso le nei le sona e fa tau e fa penei o le nganga pa ia ma le upu le nganga pa ia ma le upu o lo fa mautu ina ne nei so e ngama au manatu e fa tau I le tuse lua le apostolo Paulo I a Timoteo lona mtau petolu ana fai pasua no sumarfitu a wa o tus pa yo malava mai le nganga o le tua ia e anga e o yai e fa ton wai e fa poto e fo tangata o le tua ina ia a toa ona le lei le tangata o sauni mo le fina ngalo le tua o le fantalanga a Paulo e fa pea o tus pa yo malava mai le nganga o le tua ia o lo tautala Paulo le fai ngumela tele lo no winga a mata mai tuso kenese se tau le tusi o falinga tusi pa yo malava e mai le nganga o le tua ia lo no winga o fa maunia I le fa mtalanga la apostolo Paulo o le nganga pa ia na ia tusia le tusi pa ia le upumoni le tua lo no winga e tau on tato baba ai to ar menne e le os filosofia ma le mai o le tangata a o le nganga pa ia le ala tato baba ai ai po le ala wala o lo fa so ma ia I fa tau tusia ina o le tusi pa ia pe on fam tala ina el apostolo Petero ila na tusi e tau lava e tau na tato mam la mal luo Petero tap mo suiva lu sumatasi wa ya te oto fo ile upo le balo anga e sili ona mausali e au ona oto na ia o lo fa solo fa tau fa pea a waile o le loto le tangata na tu ina mai ai le balo anga ana mua no winga o lo fam tala Petero ele o le loto le tangata a o le nganga o le atua na mafuai na Sofia ma osi peni o ilato wa filifilia le atua ma tu stala o tu spaia lono winga o le nganga pa I o le atua na ngalue I loto tangata filifilia na mafuai una lato tu sia le tu spaia lono winga e ngalu lue fatasi menei o le nganga pa ia mane tu spaia famtalaina Yesu il matayo lo mtau peluas fulu male lima ile fata oto fata tau po to sfulu
O lo famtala ina ai whapene Yesu me mua o le la mepa ma le suau. E mwhai ona watu sfataita i ngā whapene. O le la mepa o le ato tu spaia. A o suau o le anganga pa ia. Lono wingala. A whai po le alo ma malama malo sila fia i le la mepa o le tu spaia. Mai tu se o kenese tau tu se o whalinga. Ai ale ai le anganga pa ia. O le mea moni lava. E le mwhai on tato lama. Aisea. O le mafua anga, langa na o Sofia, tangata o le atua le anganga pa ia. O na tu si ai lea o le tu spaia. E lea o le loto o le tangata. Fai mai famtalanga l'apostolo Paulo le tu se o konito. O le anganga lama lea, sa mato faali atu, ma whailua atu. E le o le anganga o le potom faali alia o le tangata. A o le anganga lino o le atua. Tafsiri le o Paulo whapea. Wai se wana i loa fina ngalo ma le anganga o le atua. Fai mea ea lea o Paulo. E le ai se tasi. A o Yesu. Wa ia si la fia. Lono winga. Tato te baba ai to al merne. E pei o le nganga pa ia. O tu stala e pelu. O tangata o Mose. O lo iai fi nau ngai tonu. Whamtalanga tu si o Ioane. E whatatau i le nganga pa ia o le atua. Whetala ia tua Yesu. Tau te tatu tonu ia Mose. A o Mose na ia tu sia. O le asa whamauninga. Le tu se o kenese nun tau pe tonu. Le taimina pa ua le tangata ma fola i le atua lono winga. Na whamauina la va tu stala. E le oni manatu la o Mose. A o manatu tu stala. E whamanatu mai ai. Le tu stala. Le mea le la tu sia. Langa o le upumoni. E tau a tele la. Le ala o tala no mai Paulo e whatau ia Timoteo. O tu spa i o malava mai le anganga o le atua ia. E a oa o le tangata. E a oa i le tangata. E whaatonu o le tangata. Ma whaapoto e tangata i le ami o tonu o le atua. Tanu ai o le suesua ina o le anganga pa i o le atua. E le o se mea e tau ai on tātou whaataita e lunga lo tātou baba ai ai. E te tau ona whiri ngā masu e ato atoa le tā ua o le anganga pa ia. A wā o le anganga pa ia o ia lea na te whaiere ngā ruenga muli le taimire nei o lo e soifua ma uola i lo tātou lo rangi. Lea na tautalai apostolo Paulo le kalesia i Efeso. Au ato te whati ngā i le anganga pa ia, a wā o le anganga pa ia o le atua e wha mau whai longa ai o tau. Se ia o le taimi e a fio mai a Yesu ma whaata ui nā na folfolanga. Baba ai le mera nei, tanto te baba ai tu sia tu spa ia. E winga tā ua, pēno whai mai erwham talanga a pete. Na o Sofia e le anganga o le atua. O le wha mautino aina nei, o lo tu so whalinga ni tāpu mamua. O lo whamtala ia Ioane e whaatau o ia tu stala tu so whalinga. Whai mai Ioane, sa o le anganga le aso le li. Mai tau mai, sa o le anganga le aso le li. Lono winga, o le anganga, na o Sofia i le aso le li, mai atu si ai le tu so whalinga. Lono winga e manino le o mai ma whailoa mai o tu spa ia e whaatau i le anganga pa ia o le atua. O le tasimori mau e taun tātou baba ai ai. I le taimere baptisonga a Yesu e pe o le man mau a mātai o Luka Ioane Mareko. E taun tātou baba ai to e taimere baptiso a Yesu pa mera whamtalanga. Ina ua mai anon baptisonga. O nā ba ai ala ia lea o le anganga o le atua pe i se i o salupe. Ma ua malele mai no sing fonga. O lo watali pelere nā ua o fia lava i ai. O le memu mua tātou te baba ai. O le anganga pa i o le atua ua whaatu sa pe se i o salupe. Lona winga. A o Sofia oe le anganga pa i o le atua. E te le tātou masona pisa o. Aisea. O le fio mai o le anganga pa i o le atua. Na te whaafile muina le loto ma le mawhauwhau o le tangata. Na te awe sea mea o lo i ngā sa i le mawhauwhau o le tangata. Mwhai e lona osi e le tustala tangata whiriwhiria. Ma tu si ai le tuspa ia. Lono winga o mea siri no onga ma lo loto le atua. E le masu e sua ina i le mawhauwhau o le tangata. E pe on whai mai Paulo. O ai se na te iloa le fina ngalo ma le anganga o le atua. Na oi la tau. Na tau te iloa mea whale anganga. Pe on ta ua e Paulo ia konito. A wā e te atu le anganga i le tino. Te e fo le tino e le anganga. Aisea, e le tusa mea i e lua. Le anga o le anganga o le atua e le ba aia e mata o tangata. O le anganga o le atua e o Sofia malanga ina loto o tangata.
la to te fai ai me sao tangata lo firinga masu e le upu moni ale atua ftai inga Yesu mal fine i lunga bai e na fai atua Yesu fine o lo sa ini nei lo tama o e ta pua i le nganga male fa maonti lono winga ere ta tau ya te tato ona tato fai ani moli mawe ese atu male mewa o mana fa ta tia ele atua o le tapula ale male fua i tato nunga ma onga o le tuspaia fai mai lo Yesu ile Yohane mtapo suma fitu fai suma fitu e fa pene ya e fa pa ya ina ila to ila upmoni awa ola wa fionga ole upmoni le e ma fu aisha ya fa mtlanga Yesu langa tuspaia ele ma fai lava ona tato wa o ina tuspaia e au no ma le nganga pa i ole atua langa e tau ile la mepa ona tu ia swau ona mula ia le wa au no ma le swau o le mea moni lava ele mu o le fina ngalo foi le atua i le taimi muli o le iunga o le ngalo renga muli ale nganga pa ia o le ngalo renga lea o le oso fio la ngono tangata malato wa o mafilinga esu e mafai tau le upumoni lato te malama ai le ta yala lea o le ta yala lea o le tuspaia e ben famai salama sala suiwa sala lima sfu awa ola wa fionga le sulu le yo wae malama yo wa fai mai Yesu i tuso Yohane Yesu e o totus awa o tusia to te manatu to te mawai le ola fa bau a tusi fo ia e mori mau ia cha lono winga e te tauan tato baba ai to ia tato a onga e au mai tonu ia o onga me mewa umana tusi e tuspaia langa o fetalainga Yesu e o totus awa o tuspaia o le mori mau le e fa tau ia Yesu petai ina wala lata le teime fio Yesu ile lani ona folfolanga nei lana so o te letu wa o tou e matu oti ai ola walu tama ona wina mai le ole nganga pa ia ol so swani ya te oto fai mele o Yesu ole nganga pa ia le na te fa ai loa ma fa manatu mai upumoni matai tai o tou upumoni umalama o le tai ana le o fina ngalo ai Yesu lava ia iona tangata fai tau ma ona tangata fili na ia mawale upumoni ina ia au ne ta se ina ila to male ala fua wa uman fata tia Yesu e fata wi nganga pa ia lono winga ia tato mautino o le nganga pa ia na te fa ilo mai upumoni wa upumoni o le afionga le atua o mea na malele mai le atua mai tuso kenese se fa solo mai ya le to tuso fa linga lono winga ele ta tau on tato se mai ya ile ala fua le pape fiata ngata matato nunga taimi nei o lo fata til le sona nei le tele o le se o lo tato lo lanki aisia e mafua mai le mta upu nei o le nganga pa ia mo fa pitoa tangata taimi ba ngata taimi na fio mai ile nganga pa ia wa ye fo ya o mai fa tau ile nganga pa ia peta o matasi elf tia mal umele pala le upu o matasi ele o ina tus pa ia male nganga pa ia o le atu e ta ua le upele so ina le sona amata le quattro neta usanga ia sila fia ai matato loa elena o le tato faitau i tu spaia e tato te mo mia le nganga pa i o le atua na te fa matala tala ina tu spaia tato te leto tu sia la ni tala fa popo tu spaia awa uman fa senga ele atua mfa tu langa tu spaia matama wina o lo tato taimi o lo tato su elea ai o sofia tato le nganga fa i lo mea moni o lo todo tu spaia lono winga e matualo loto faitau tu spaia ele masua ina pe tato fili tato te su e mal filinga ola fa i lo mai lo ele nganga pa ia yo tato mafau mo tato loto pongsa mewa fina ngalo ai le tua e ale le mano le nganga e tawo tele le pele le su enga fa tau le nganga pa ia e ia me fa i lo mai le nganga pa ia pe on po le taimi o tani elu e tau na e sirfia o le nganga pa ia oni mea lilo ia wa ngatia wale malama ia te tangata pe tai o le nganga renga le nganga pa ia e fa i lo mai ala i fa linga pe ona fa mtalaina le mitia ne kanisa ai fa me fa mtalanga wa te talo tani elu mana wo ia fa i lo mai le mea walilo
Ka mele fam talanga wo le po wo fa ilo mai le tu le me li lo ala fa linga ona fa manu ile o tani e lonwinga e pe o fa tau nei o tani e fo yo lo tu sia sai ya te ia le atua fa pe fiana ia ile atua o le nganga o le atua tangata sala tu sa iri marfiringa e o sofia o la tu langona ile alo lofa ile atua mala tu tatonu ele tai se ina na to mai meu filho ngalo ile atua pe o taimi nei ya awone tai se ina tato mai seisi lava anganga leta u la apostolo po ele o nganga uma tai to muina tato wa ye foi la nganga o ti apolo awa wa ilo le ti apolo wa sa ona taimi o le afa se maluo ngia le o nga ta upu nei o le nganga pa ia lono winga e te tau ni tato te talo manga pongi mai au mai ele atua le manino le ala man tai ala e fa te tau le nganga pa ia e o lua mea lono winga o le sueso ina o tu spaia tato te talo le nganga e fa mama lama le upu moni o tu spaia on tato le se la ia le awa tapu la ale fua ia i tato nunga ma o nga o malama fa pe fe tai menere a tu u le fua tato wa onga of tau e a man tu spaia ma o onga le men fa mai Yesu fa melo fam talanga Yesu e moli maule nganga pa ia i le upumoni ma fa ilo mai le upumoni ma fa manatu mai upumoni umalama na te tai foi i tato uma i upumoni lona winga pe a tato talia le nganga pa ia le atua i le awala fa to wa feta lai mai Yesu e le toi tai sei na tato ai ala tai lo le upumoni ma fa ilo mai ai le loto wa fina ngalo i le atua i ona tangata i ona pole unga a tato wa nga ia tu de talafa tai o le soi fuanga ma le olanga o lo tato iai. O mautino ai le fai loa ma ia nganga pa ia, o mea te tele ma mea le loto o le atua e whaatau e whiringa ma te talo ma le mautinoa e le o se le ala o lo lato wa nga ia tu iai. Lono winga e taunu wha manino mea umane. O le upo, le talo ne Yesu i mtapo sumafitu. Ia e whapa ia ina i lato i lau a fionga. Awa o le tuspa ia o le a fionga lava lea le atu. Lono winga, e whaalango lango le tātou whaitawina o le tuspa ia ina wa whapa ia ina i tātou e le mana o le anganga pa ia. Lono winga e wha i loa mai ai i e le mawhai o na tātou māmalama e whaatau le fionga le atua matu sia o tuspa ia te a whai tātou te le talo i le taita inga le anganga. O le anganga lea, a o Sofia i tātou e pei se i o se lupe, e file mu, e olo le fua. Lono winga, e leo Sofia lo le aganga pa ia, on tato whaia le ia nisi ngai o inga atu, e tua mai ma le mea wa whailo mai, e le atua i on tangata. O le aganga pa ia, i le taime o le unga, e tā ua. E pe ona o whai atu se taime o sola ma o le taime o whano. O le aganga pa ia, o le aia whaia alu inga te tele i le taime muli o lo tato la lanki. O le a whai lo mai ai le malosi o le mana una i o le atua i on tangata. Nā tō te sue e malwhiri ngā. Lava ai e le mana malosi le o le atua e le mwhainta fio loto tangata. Walo lofa i le atua ma nā tō te le whawhitia ai. Mea se o le olanga nei. Nā tō tau sa o ai le upumoni. Ai sea. Langa o le malosi le o whina ngalo ai le atua e sue e malwhiri ngā. Pei foi na le whawhitia e tani e rula tō ia mana wo. O upu nei a nei tangata. A whai e le eise la bea inga le atua ia te mātou. Pēla bea i mātou le atua. Mātou te whiriwhiri lava. E lafo mātou le o ngā mua asa. Tō wa ile ne le mānosi o le anganga pa ia te tangata. Lono winga. Nātou te le toi papole lava. O le artu langa i ai. Ma lātou whiriwhiri lava. Nātou te ofa atasi me mea wa whina ngalo ai le atua i o lātou walanga. Mana tua foi la tu sia o falinga pe no fai atuai na tu sia le mo tu fo patamo ele tu sia ni manatu mani langona o tangata ana tu sia ni wo Sofia ila ngango le tu penta u pete o Sofia fa pefea o Sofia le langona no mo le to file mu ona mai le tu le file mu le tau i lalo le winga vai o tangata sala e pe on ta u Paulo o lo tatou vai wale mo fai na ato si la fia le au su ama le au fai tau fa tau me lo loto le tu e fa tau le nganga wa bele msala ma wala ma me wa
Pong sai la tatou wa ai e whaatau i le suesuaina o le anganga pa ia. A tatou suesuaina nei le sona nei kuata o le a tele ni mea o le a mai le suesuaina le nei. Ma tu mai lunga tatou te baba ai mwa ili ai le tā ua le nei le sona. A o le mea wa o mai e Paulo e whaatau i a Timoteo. E a ngai a o ai. E a o iai. E whaatonu ai. E whaapoto ai tangata o le atua. Nei ia ato atoa. O le vaenga muni muri ina ia ato atoa. Ato atoa whapewhia. E reis tangata ato atoa i lalo langi nei. Ona wa infecti lang sala i o tatou walanga. Wa fia tatou lang sala. Ma wale reis tangata ato atoa. Pen fe matu so ngā wenga. E tā ua le mea le whai mai ai. O le anganga pa ia nā te wha atoa le tangata. E iu lava yang sala tangata ma wale atoa le tangata. Ale awala le whai le anganga pa ia. I lo tatou lalangi le taimi muni muti. Mana tua fo. O le fio mai o Yesu. E ave i lato o uman wha mawhailonga. Ma ua wha ato atoa e le anganga pa ia. O le ngā luenga muni muli le anganga pa ia. O le mea le fola Yesu e fio le langi. E wina mai le anganga pa ia. Lona winga. Wa uman ngā luenga le tama. Le atua le tama. Wa uman ngā luenga Yesu o i o le alo. A o le folanga nei. O le mana le anganga pa ia. O le taimi muli le o tato iai. Lona winga e le tau na tatou whaatala le le so inga le nei mta upu. Ma na tatou talia o le anganga pa ia. I upu moni e tai e tatou. Ma tatou baba ai ei melo loto o fina ngalo le tu e whaariali mai. E iu lava le leango le angsala. Ai ole a wha malama i tatou e le tua. Moi maune e pete. Na wala au i tatou mai pong sa. Se i o ilo na malama e ofo ai. Lona winga. O le tatou le iloa se me pong sa. Bea ona tatou talia ina le musmusunga le anganga pa ia. E tai tatou le anganga pa ia mai le pong sa. Ma watu le mea silo na malama. Ma ona tatou wofo ai mababa ai le malama. Melo loto ale atua e whaatau so inga na ta upu nei o le anganga pa ia. Lona winga e tā ua tele le tatou baba ai toa i le so inga na ta upu. Tatou te whai tau te tus pa ia o lo whatu langa mai ai. Le tā ua le o ina o le anganga o le atua e whaatau le anganga pa ia. E mana o mia foi i le tā ua le vaenga nei. Tatou te awa o ma tatou wori. Kailain wa o man whatu langa mai e Yesu e whaatau le anganga pa ia. Lono winga o le anganga pa ia na te whaia le ngā luenga muli i lo tatou lo rangi. Na te o Sofia ma wha ma whai longa tangata o le atua o e alo lofa ma la tau whiri na tau talia le upumoni. Tau o tene talo Yesu. Ia e wha pa ia ina i la tau i la upumoni. Awa o laua fionga o le upumoni lea. Lono winga e re ai lama nisi upu na tu sia i tono tu spaia. Wa o mana wha mawina e le atua upumoni umala wa upu e o lai tangata. Upu na malele mai le fionga le atua. Le fofonga o le atua. Ma tu sia i loa. E ana au auna. O le Sofia. O se mea siri le on tau. E pe ona whai atu. A ona o Sofia oe. E ti sau mai le anganga while mu. A wa whatu saina le anganga pa ia. E peise i o se rupe. O le tūsia la le tuspa ia. Na tūsia i le mea wa Sofia e le anganga o le atua. A e le tūsia ni mawhauwhaunga mani loto mani langona o le tangata. Aisia. A wa anfa pe e ofi e mawhauwhaunga o le tangata. Wa tele le fisiri. Ma wa tele le se. Ma wa tele le lave lave. Peta. E ese mai tuspa ia le whaatulanga ina o tusi uma lava lalanki. Aisia. A wa o le tūsia pa ia. Na tūsia e le anganga pa ia o le atua. E le o mawhauwhaunga o le tangata. A o mea uma na tulei mai le fonga o le atua. Na whamawina le anganga pa ia. Mo Sofia i roto o tangata. Ma tūsia ai. Lono winga. E le so na whaia le anga wenga e le atua. Na whai whapitoa i o na tangata whapitoa. Ma tūstala whapitoa. Pei o le mori maua o tūspai. Whai mai e su whaatau le au wharisei ma lau tūsi o puna tau koe lima. Man tau pe ono, man tau pe fitu. A whaina tau tatonu tu stala, e na tu sia, tu spai a mata mai a mose, se i sau te mara au whaatua tua. Mana au perfecta umala. Lono winga, ua tau le tatonu mai fo ia tia. A wai lo mori mautanga ta ia, mana au perfecta, e whaatau le tala ia te ia. Na whainga tā malurua ngie i la ngona au wharsei o matangata nu o le atua ina ana po. Peta lainga ia Yesu. Peta iane, i le toi tu mai o Yesu. Tō tira fiere tala un tau por tu se o luka. I le ala e mau. Tata no aira uri e tō lua. Mata whano noa waha. Lata lata ele afiafi. Na so atu Yesu tala noanga nei. Whai atu lai mete ro mata whano noa. Whai
fai mai le tasi. Na oe ea, na e si la fia mea lo tupu, Yerusalema. Fape fena e leiwa. Fisida tu le Yesu. O amena tupu. Mai o Yesu le ke riso, bo fa sa taloina la fa sa yo mala tusu. Na maliu. Ai o mato wo fola. Ina wo fai mai ona so, wo le ai se tasi. Fai mai wo toi tu mai. O pula ne fa ngai na Yesu. O tou tangata e siri ona fai ngata o tou loto male le ta tonu. E le ta tau e na tau nuu mea uma watu sia au perfecta. E ta tau na ti ngare ke riso ma maliu ma toi tu mai. O na o le ona manu fa tau ina mea umara. Au fai tartan noanga nei. Wale ai se tasi o la wali ine o toi pisa. Se o tu lava le mea no fai la wali nei ma fai atu loa. Tato wafi, walato wafi. Pamero fa mtalanga. Walato malo lo, ona tofi do Yesu le areto. On meta ua la le au pele ma au fa fonga fa tau tato le sona ne. Ina o tofi Yesu le areto. Matu inatu wa uman fa ftai. Ona pula le o mato le awali ine. Pula atu wale ese Yesu. Mala mauti no ai, o Yesu le ngalato tala noa mai ana. Yesu le sa ye fa matala tala mai le tonu ya fionga le atua. Sa ye tofi mai le ala ye mau. Le fo o tofi le areto le ola I tonu la lafari. Fai melo fa mtalanga. Ele ua mu e o maloto. Ele mu e ata loto. Na tu I lunga la wali nem fai unga toi fo Yerusalem. Aisia. Ua mu le anganga pa ia. Le upule le na fa soa tu e Yesu. Na fa soa tu Yesu le upule nei. Au fa longo nei so. Se yo o lava. Ina tofi le areto le ola. Ole ale areto le ola. Ole ato tu spaia. O Yesu, o lana awala muli lea wa ia awina maere anga pa ia. Na te wha muina loto tangata. Ma o Sofia la ngono tangata. Na ia moni lama le keriso. O le luinga o le neiva anga le aso, ai mese le sone amat. E le mawhaina tatou tatonu le fionga le atua. Pe ale au noa mare musmusunga le anga pa ia. E tau mai e te tatou e wha tau ia Yesu, o ia na maliu ma toe tu mai. Yesu le na fola. E le tu ua tatou mato oti. Ai alu ma awina mai le ngang pa ia. E fai ma so swanti. Fa manatu mai upu moni. Fa manatu mai ya te tatou upu moni umalava. Ma ta tatou upu moni. Ta ua tele ngā ruenga le ngang pa ia. Fa manatu o Yesu o le ala. O Yesu o le ola. O Yesu le upu moni. Ta tatou mea moni umalava. E fua tatou le tatou stai ma tatou nunga ma o onga. Ile mewa fai mai ile nganga e ala le tuspaia. Lono winga na tusia tuspaia e le ole manapo tangata e na o Sofia le nganga ole atua ma ole nganga fo ile na te fama e ina le ngā I lungon le paneta. Fama tole asa ufifinga le banga le aso. Te le talia e le musmusunga le nganga pa ia. Ma tato su le loto tuspaia e ala le soda le foi kwata amata tausanga. O se awala le mfai tape nei na oe malo aina. Ile aso e faali mai o tātou ori. Ora o whaia tātou tā. Lo mātou ta mai o lo soi fōle rangi e whāwau. Whāwtai tere lava. I re tā ua male au ngā o lo wa nganga. O le nganga pa ia lava lea na te whaia ngā ruenga muri moti. E tele teimi mātou te e na aere musumusunga lo wa nganga. A le awala leo o whailo mai e le tauna mātou te e na. E wha mau whailonga I mātou. Ma wha ngai nai mātou ni me whai ngā ruenga iau au. Ma tā pena I le aso. O lo fo I whalo mai. Whamanuia le mai moa mai, ma wha whonga lo atunu. Mau fo I sesia manoa wha penei. Mātou te wha soa ai, wha tau te tala lei o le nganga pa ia. Ina ia mātou ta lia le nganga o lau fio. Ina ia sauni ai mātou mo oe mo lau fio ngaro. Whamanuia lo atunu pelo sa moa. I le suafo oe lo mātou ori o Isu. Amen.